Mae Heledd a finne wrth ein bodde fan hyn habell y cyffyle yn gwylio'r Merlod Mynydd a'r dosbarth i Ebolion blwydd Heledd sydd gyda ni. 8 ohonyn nhw. 8 ohonyn nhw ac yn dosbarth. Wyt ti'n gweld o ran I maint, o ran I hoedran, wyt ti'n gweld y camu mewn gwirionedd lan yn dwyt ti? Yn bendant. Dwi'n meddwl bod yna dipyn o safon yn y dosbarth yma. Oes. I gymharu ar Ebolion, wel, sy'n ni'n gynharach. Ie, yn sicr. Ac edrych ar Sandy Anderson sydd wedi bod wrthi yn beirniadu ac mwy o waith o'i flaen e. Lot o rai eitha tebyg o ran lliw. Mae'r lliw glas yn boblogaidd iawn yn yr adran A. Yn gyffredinol ydy e? Yn bendant. Ac jyst i chi gael gwybod, yn gyntaf ar hyn o bryd mae 2181 Jenny Kilby gyda Idyllic Opera Ghost. Wrth y march Springborn Capricorn ac allan o Idyllic Olympia. Wrth gwrs, mae brydfa Idyllic yn un llwyddiannus iawn. Wedi cael dipyn o lwyddiant fan hyn yn y ffair eiaf ac wrth gwrs yn sioe sirol ar y sioe frenhinol ar hyd y wlad. Bydde lot o'r rhain ddim wedi cael ei dangos gan bod nhw yn stoc mor ifanc, bydde nhw? Bydd yr Ebolion blwydd yma, lot o'r nhw wedi bod allan trwy'r ha. Wrth gwrs mae'r sioe'n dechrau yn y Gwanwyn I ni y Merlod Cymreig. Sioe Llambed ydy'r un cyntaf, yr un bennaf mwy o pwysig ar ddechrau'r flwyddyn. Ac yn mynd holl o trwy wedyn sioe Glanysg sydd pethefnos wedyn yma ar faes y sioe ac y sioe frawr. A so, fyswn i'n meddwl fysa lot o rhai wedi bod o gwmpas sioe lleol a lot o'r sioe fawr wedyn trwy'r ha. Mwyn I paratoi nhw a'i cyfarwyddo nhw wedyn ni ac y bo mewn awyrgylch sioe? Yn bendant ac dyn ni'n gweld bod lot o rhai mae'r dosbarthiadau I rai blwyddyn boblogaidd iawn. Mae yna wastad nifer fawr achos erbyn iddyn nhw gyrraedd 2 neu 3 mae'r perchnogion neu'r rhai sy'n ddangos yn meddwl falle so nhw ddim yn ennill gymaint o wel di hwnna hasn't made the grade diolch cweit I wneud y safon ond efo'r rhai ifanca mae pobl yn dieddol o trio cael gobach efo nhw. Ie, a'r gobeth yna. Yn bendant. Beth am cost cadw cyffyle? Mae'n gallu fod yn gostus. Mae cadw cyffyle I hun, dio ddim yn gost enfawr, ond mae bwydo a'r paratoi ar gyfer y dangos yn gostus. Mae blawd, diolch yn rhad o gwbl. Os ydy bobl yn gorfod prynu gwair a pethau fewn, maen nhw'n gorfod cael ei cadw ar rhywbeth, felly gwell neu shavings, efo bynnag mae hynny'n costi I brynu fewn. Ac wrth gwrs I drafeili'r sioe, cost y tanwydd I fynd yn y cerbydau. So, I ddangos ac I wneud y job yn iawn, mae'n gallu fod yn gostus. Ond ych chi'n gobeithio wrth magu cyffyle, o'ch chi'n gallu cael chydig bach o'r costyn yn ôl wrth wedyn gwerthu swclod ac cyffyle yn y dyfodol. A gobeithio fydd pobl sydd yn dod I ffeiri fel I ni gweld yn y gynulleidfa fan hyn yn dangos diddordeb. Felly y pwysigrwydd o fynd ar cynnyrch mas, nid yn unig falle wrth gwrs I ennill, ond mae bod yma yn y lle cynta'n bwysig. Yndi. Ac dwi'n cofio pan nathon ni ddechrau efo'r cyffyle, oedden ni'n ifanc iawn, ac oedd yna wastad cobiau a hackneys a pethau adre, ond oedden nhw'n rhy fawr I fi yn chwaer I trafod a trin, sydd ar ei dad penderfynu reit, a am y peth lleia wedyn, rhywbeth yn llai am yr adran ec. Ac pan nathon ni ddechrau efo'r adran ec, cofio o'n dweud, sy'n ni yn licio magu rhywbeth sydd ddigon dda I fynd i'r sioe frenhinol rhyw ddiwrnod. A wedyn ar ôl mynychu yn y sioe am cwbl o flynydde, sy'n neis magu rhywbeth sy'n gallu ennill y sioe frenhinol. So, meddwl bod datblygiad yna efo bobl hefyd, bod nhw yn fynd trwy rhyw daith. Dyn ni gyd yn trio dringo'r un ysgol. A dyna dwi'n meddwl pan bod yna gymuned mor dda yma gyda'r cystadleuwyr. Dyn ni gyd yn trio wneud yr un peth. Dyna wyneb I ni wedi gweld yn canolbwyntio yn ddiwyd yn ystod y prynhawn yma ar ddornod cynta'r ffair eia. Mae'n wyneb difyr I edrych arno fe, gan bod e'n rhoi lot bant. Dim o gwbl. Ond yn craffu'n fanwl. Dyma'r ebol sydd gen I fan hyn, Pinewell Milan. A da berchnogaeth Mandy Higgins yn cael ei arddangos gen Simon Charlesworth. Wrth y march Nant Dywyll Pennaig. Ac allan o'r gaseg Pinewell y Mimi.
Di mynd yn ddigon dechrau. Yndi, chwarae teg, yn symud yn dda. Yn adran Merlod Mynydd Cymreig, dyma ni'r dosbarth i Ebolion blwydd ac dyn ni newydd dod nôl tra bod ar un gyntaf newydd gan ei dynnu nôl fewn. Dyma ni Mark Kilby yn fan hyn gyda Idyllic Opera Ghost yn arddangos ar rannu i famo, Jenny Kilby. Yn yr ail safle o beth ni'n gweld fan hyn ydy Henial King Canelo, Lee John Owen, ac yn drydydd wedyn Simon Charlesworth yn dangos ar ran Mandy Higgins, Pinewell a Milan. Felly dyna'r drefn heledd fel dyn ni'n gweld nhw fan hyn. O ti'n crybwyll gynnau bod y lliw yna, y lliw glas, yn boblogaidd iawn gyda'r adran a difyr wedyn gweld y lliw yna yn y safle brig a'r ail hefyd. Yn bendant. Dyma ni Mark Kilby wedi dod yr holl ffordd o De Lloegr. Dipyn o daith iddo fo wedi gystadlu am yna ffair eaf ac dwi wedi cyfweld y Mark sawl gwaith y fan hyn yn y ffair a'r teulu a brydfa Idyllic yn hynod llwyddiannus. A pan wyt ti'n meddwl wedyn ni am hwnna i gyd gyda y stoc ifanc, y siwrne, yr ymgartrefi pan maen nhw yma, ac mae wedi talu ar ei ganfed. Dyma ni yn mynd ar wobr gynta. Llon gyfarchad mawr iawn i Mark Kilby ac Idyllic Opera Ghost yn mynd ar wobr gynta. We have a result in the Yearling Colts class in the Section A. It's a pleasure to welcome the President of the Welsh Pony and Cob Society, Mrs Josephine Price, into the ring to present the awards. Croeso cynnes i chi, Lywydd, y Gymdeithas Merlod Mynydd Cymreig i'r cylch i gyflwyno'r gwrpwrau yn y dosbarth hwn. Llongyfarchiadau mawr i'r enillydd. Many congratulations to the winner, number 2181. And this is Jenny Kilby with Idyllic Opera Ghost. L.M. Harris with Hope Baija. Well, Mark, we're getting quite used to interviewing you at the Winter Fair. Another good win. We have, yeah, it's really good. It's the second show that we've done with him. The first one was here last year as a foal. He was a little bit further down, but he wasn't actually the judge's type last year, so it's nice to bring him back. We don't see one of your mums very often out and about. No, we bred this, and this is a bit old school Idyllic. This is what we used to breed 25, 30 years ago, so basically it was a present to her. Oh, brilliant. So she's doing none of the work and all of the ownership. the glory. Oh, well, that's brilliant. Is she here? No, she's not, no. Hopefully she's watching. Hopefully. Llongyfarchiadau, well done. Thank you. Felly, chylch ymaddwyedd i enillydd y dosbarth Ebolion blwydd. Please give a round warm of Dyma ni applause to the yr winner ebol of the Yearling blwydd Colts buddigol, class. Idyllic Opera Ghost. Yn eiddo i Jenny Kilby ac wrth i fodd yn cydio yn y wobr gynta, dyma ni Mark Kilby. Llon gyfarchad mawr iawn iddyn nhw gyd. Pinewell Milan.